Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Thumma amma ba'du. Assalamu alaikum urmatlı musulman bir tuğandar. Bugün elimizin ortasında tarap jatkan bir meseleler jürögübüzdü öyküp, musulmanlardan birikken başın ıdıratıp jatkandığın bayqap, bugün mına oşol tema turalı adamlarda bölüp jarıp durga sebep bolğan bir mesele turalı sizler menen bölüşüp ketmekçibiz. Elimizin ortasında bir musulman bir toğandarımız çıkıp adamlardı sizler falançı alımның sözüne erçivegile, tükünçü alımның sözüne erçivegile, misalıga Abu Hanifa'ga erçivegin, sen Şafii'ge erçivegin, sen İmam Malik'e erçivegin, İmam Ahmad'a erçivegin dep aytıp, sizler tek gana Hudaý Taalaga, Kur'an'a, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine erçigile dep şunday bir başalamandıkты jaratuуда. Mına uşul jerde biz mazhab karmangan adamlardan dağın özübüz biz mazhab karmangan adam katarında alarga biz жооп айтуубуз мойнубуздагы bir çoң mildetlerden bolup esептелет. Урматтуу musulman bir tuğanım, oşo belgilүү bir alımның sözünü erçүү bul taklid деп аталат İslamda. Taklidin terminologiyalık manisi bul başka bir adamның sözü menen amal kılığını aytat. Anın dalilini bilesizbi, anın dalilini bilesizbi, bilbeysizbi ayırması yok. Je bolsam anın dalilini talap kılıbastan ele, anın dalilini bilbey turup ele başka bir adamның sözü menen amal kılığını emne dep koyot? Taklid dep koyot. Mına uşul taklid kanday şariattagı ökümü? İlgerteden beri kılımlar boyu musulmanlar özüne tiyešeliu, ibadatlarına tiyešeliu, muamalat, mamile meselelerine tiyešeliu, muaşarat, mesela üy bülölük meselelerine tiyešeliu, bardık meselelerde ulu alımlardan, özleri işengen, tayangan alımlardan surap gelişken. Oşul surap kelgendikleri bul jön ele bir kuruk söz emes, bul suragandıkları Allah Taala'nın biz menen sizlerge buyurgan buyruklarının biri olup eseptelet. Ankeni ıyık Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Taala mintip aytkan: A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Eger sizler kandaydır bir nerseni bilbesinger, anı bilgenlerden suragla dep. Mına uşul ayattın negizinde adamlar büt özlerinin meselelerini başka alımlardan surap gelişken. Emi urmatlı musulman bir tuğanım, oşul taklid kanday, mazhab karmanı kanday, belgili bir mujtahidin sözün karmanı kanday şariatta kordu. En negizinen biz menen sizlerden ar bir musulmanın moynuna Allah jana Allah'tın elçisine erçүү, oşonu menen oşonu aytkan sözüme amal kılуу bul farz. Bolgonu bul jerde ayta turgan nerse ar bir adam özü tüzdön tüz Kur'an'dan, tüzdön tüz sünnetten dalil çıgaruga alı jetpeyt. Mına oşonduktan biz menen sizler özübüz emes, alımlarımыздın sözü menen Kur'an'dan bizge çıgarıp bergen ökümдөр menen biz amal kılışыбыз керек millet bolup kalat. Albatta, eğer adam mujtahid bolsa, oşol Abu Hanifa'day, İmam Şafii'day, İmam Malik'day, İmam Ahmad Hanbal'day, Sufyan Sauri'day, Sufyan bin Uyayna siyaktı, eğer de şunçalık dasıkkan alımlardan bola turgan bolsa, al kişi tüzdön tüz özü öküm çıgaralat. Alar özü menen özü amal kılıp kete verse bolat. Birok biz menen sizler iki hadisli başını biriktire albaybız. İki hadis menen karama karşı kelgende hiçbir çeçim çıgara albay kalabız. Misalıga ayta keteli, biz Kur'an'dan keyin bardığımız aytabız, en aldığınkı kitaplardan, en mıqtı kitaplardan biri Kur'an'dan keyin bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti jinağı olgan Sahih Bukhari deybiz. Mına uşul Sahih Bukhari'ga açıp qaray turgan bolsak, bir mesele turalı iki hadis gelet. Misalıga aytalı bir hadis gelet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekette ikinci sajdanı atkargandan keyin oturup anan ikinci reketke turup ketdi deydi. Bir es alıp anan turup ketdi deydi. Alemi oşolle Sahih Bukhari'nin başka yerinde gelet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tüptüz turup ketdi degen. Mına uşul iki hadis ökö birbirine karşı biri oturup anan turup ketip atat, ikincisi tüptüz turup ketip atat. Emi bul kimisi aldın keldi, kimisi keyin keldi. Biz kimisi menen amal kılışыбыз gerek. Mında uşunday meselelerde biz çeçim özübüzçө çeçim çıgara albagandыкtan biz argasızbız, aylasız bolobuz mujtahidlerimizin sözüne kayrılууга. Je bolsam başka hadiste aytıp keleli. Misalıga
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, намаз Фатиха сүрөсү менен гана дұрыс болот деп. Ошо Сахих Бухарида. Ошол эле Сахих Бухаринин башка жеринде Айман китебинде келет, сен Кур'андан билгениңди окугун деп келет. Эми кимиси менен амал кылабыз? Кур'андан каалаган сага оңой болгонун оку дейт. Эң оңой Фатиха сүрөсү же Ихлас сүрөсү. Эң оңой Фатиха сүрөсү же Аср сүрөсү же Наср сүрөсү. Албетте Аср менен Наср Фатиха сүрөсүгө караганда оңой. Эми биз кимиси менен амал кылышыбыз керек? Мына ушундай аяттар, хадистердин сырткы көрүнүштөрү бизге карама каршы болуп калып, бирок акыйкатта алардын ортосунда карама каршылык жок болуп, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ушундай келген хадистерини бизге ошол улуу муштахидтерибиз булардын алдыңкысы менен кийинкисин экөөнү бириктирүүгө амал кылууга мүмкүн болсо бириктирип амал кылып, бириктирүүгө мүмкүн болбосо кимиси алдын келген болсо кийинкиси менен мурункусунун өкүмүнү жоюп, жоюлган деп айтып, биз менен сиздерге ушул ибадаттарыбызды жана башка немелерибизди айтып, ошол аяттардан, хадистерден ушундай өкүмдөрдү чыгарып беришкен. Мына ошол себептен биз аларга таянабыз. Аларга жөн эле таянуу эмес. Эми караңыз, урматтуу мусулман бир тууганым. Ушул жерде биз өзүбүздүн алсыз илимибизге, Google шейхке таянганга караганда, өзүбүздүн акылыбызга, алсыз акылыбызга таянганга караганда, биз оболку алымдарыбыздын жолуну тандагандыгыбыз эң туура болот. Эмне себептен? Эң биринчи себеби биздин мужтахид алымдарыбыз, Абу Ханифа сыяктуу мужтахид алымдарыбыз бизге караганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дооруна жакырак дооруда жашашты. Алар пайгамбардын кылган амалдарыны түптөн түз пайгамбардан көргөн адамдардан үйрөнүштү. Мына ошол себептен эң биринчиси биз мазхаб карманышыбыз керек. Экинчи маселе, караңыз, биздин улуу муштахидтерибиз, урматтуу мусулман, Кудай Таала аларга ушунчалык аң сезимдери күчтүү болгон, ушунчалык эс тутумдары күчтүү болгон, ушунчалык илимдүү болгон, алардай илим, алардай эс тутум биз менен сиздердин эч бирибизде жок, урматтуу мусулман бир туугандарым. Алар миңдеген хадистерди жат билген, өкүмдөрү менен чыгарып жат билишкен. Ошондой эле караңыз, улуу Аллах Таала өзүнүн жанагы каламынын, Кураннын, пайгамбардын сүннөтүнүн, акыйкатынын түшүнүгүнү эмнеген эч качан Кудай Таалага баш ийбеген адамга бербейт. Аны Кудай Тааладан чындап корккон таква инсандарга берет. Мына биздин оболку алымдарыбыз мына ушундай илим менен таквалыкты бириктирип, өкөө менен жашаган улуу алымдардан болгондуктан биз менен сиздер алардын жолуна түшөбүз, урматтуу мусулман бир туугандар. Мына ушул эми караңыздар, ушул таклид бар экендигине Ниса сүрөсүнүн 59-нчы аятында Аллах Таала мындай дейт: Я айюхалладина аману атиуллаха ва атиур расула ва улил амри минкум. О имандуулар, силер Аллага, Алланын элчисине жана башчыларыңарга баш ийгиле дейт. Мына ушул башчыларыңарга баш ийгиле деген аятты көптөгөн тафсирчилер, көптөгөн мужтахид тафсирчилердин пикири боюнча эмне дешкен? Ушул улул амри минкумдан максат мужтахид аалымдары деген. Андыктан аяттын мазмуну эмне болот? О имандуулар, силер Аллага, Алланын элчисине жана мужтахид аалымдарыңарга баш ийгиле деп котормолот. Бул тафсирди Ибн Аббас, Хасан Басри, Ата ибн Аби Раббах, Ата ибн Саиб, Абу Али радиаллаху анху, ошондой эле ушул нерселердин бардыгы Ибн Жарирдин тафсиринде келген. Ибн Жарир менен Фахриддин Розинин тафсирлеринде бул маселелер бардыгы ушул аяттын тафсиринде айтылган, урматтуу мусулман бир туугандар. Бирок жокоруда айткан аятыбызга мазхаб карманбаган адамдар төмөнкүчө наразычылык билдиришет. Наразычылыктары мындай: силер айткан аяттын астында башка бир аят келет. Ал аятта Аллах Таала мынтип айткан: Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi var rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Эгер силердин ортоңордо араңарда кандайдыр бир маселеде пикир келишпестик болсо, анда силер аны Алла жана Алланын элчисиге кайтаргыла, эгерде Алла менен акыретке ишенсеңер деген. Мына ушул аятта дейт, ушул аяттын талабы боюнча алымдардын ортосунда талаш тартыштар боло турган болсо, анда бир мужтахиддин сөзүнө ээрчүүдүн ордуна алар Алла жана Алланын элчисине кайрылыштары керек. Бул деген сөз, бул ошо таклид, башка бир адамдын сөзүнө ээрчүүнө каршы болот деп ушундай бир пикир айтышат. Бирок бул айткан сөздөрүнүн жообуну биздин аалымдарыбыз мынтип берет. Ошол таназаатум деп атпайбы, кайрылып жатат. Эгер силер талашсаңар деп, силердин араңарда пикир келишпестик болсо деп,
tum деген сөздү колдонуп жатат. Tum деген бул силер деген сөз. Ошол жердеги tum деген сөз бул мужтахидтерге болгон кайрылуу дейт. Карапайым адамдарга эмес, чала илими, дин илими начар болгон адамдарга эмес, бул дин илимини өтө терең түшүнгөн мужтахид алымдарга кайрылып жатат бул аятта дейт. Жөнөкөй адамдарга эмес. Ушул тафсирди ушундай мужтахид, ошо тум деген сөздөн мужтахиддер экендигини, мужтахиддер максат экендигини Навваб Садик Хасанхон деген улуу мухаддис алым өзүнүн Фатхул Баян аттуу тафсиринде келтирген. Келтирип мынтип айтат: ушул жердеги тум деген сөз, таназаатум деген сөз бул мужтахиддерге кайрылып айткандыгы бул ачык, айдан ачык дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, андыктан бул айткан, бизге айткан сын пикирлери, наразычылыктары дагы туура эмес болуп эсептелет. Эми караңыздар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүдөн далил келтире кетели мазхаб карманууга. Эң биринчи Сахих Бухоринин 1 тому 99 бетинде намаз китебинде бир параграф бар. Ал параграфтын аты Бабур ар-раджулу я'тамму бил имам ва я'тамун насу бил ма'мум. Bir kişi imamga erçiyt, adamlar imamga erçigenge erçiyt деген bir paragraf var. Mına uşul'nın aslında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis gelir. Sahabalar namazga keçigip gelgen kezde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkendi: "İ'tammu bi ve liya'tam bikum man ba'dakum." Seler maga erçigile, menden selerden kiyinkiler selerge erçisin, selerge ergeçsin деген сөздү айтат. Мына ушул хадистин негизги маанisi ушундай. Ошо сапка турганыңарда силер мен артымдан тургула, биринчи сапка, андан кийин келгендер силердин артыңардан ошентип уюп кете берсин деген мааниде. Бирок ушул хадистин чечмелөөсүндө Хафиз ибн Хажар Фатхул Бари аттуу китебинде, Сахих Бухорини Фатхул Барисиз эч ким түшүнө албайт. Дагы бир жолу айтабыз. Ибн Хажар Аскалани эң ушу Сахих Бухорига жакшы шарх жазган кишилердин бири, алымдардын бири. Ушул хадистин мазмуну мындай дейт: "Таалламу минни ахкама шария ва лиятааллам минкум ат-табиуна бa'dakum. At-tabi'una ba'dakum fakazalika atba'uhum ila inqirad dunya." Sizler menden sahabalarga kaylat Peygamber. Uşul hadisin mazmunu mınday deyt: "İ'tammu bi ve li'atamma bikum man ba'dakum'nun manisi sizler menden şeriat ilimini öğrengüle, sizlerden keyin kelgende sizlerden öğrensün, alardan keyin kelgende alardan öğrensün, dünya akır bolgonga çeyin deyt. Mına uşul hadiste dana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin emnesine var eken, işara var eken, janagı mazhab karmanıga, belgili mujtahidlerдің sözünü, alimdardın sözünü, alardan şariat öğrenip, alardan sözümen amal kılığa dalil var. Oşonda ele Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi gelir. Seler menden keyin Abu Bakr menen Umarga elçi gelir. Bul hadis dağın dana taklidi şahsiga dalil bolot. Jekeçe bir adamdardın sözünü erçüğünü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurup jatat bul hadisinde. Taklidi şahsi bul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabalarının ortasında bolgon jekeçe bir adamdardın taklidi şahsi dep koyot. Bul jekeçe bir adam pikirini alуу. Misalga Kayrayla uşul Sahih Bukhari'de başka kitaplarda kelet. İkrima radıyallahu anh aytat: Madina eli kündördün birinde İbni Abbas'tan kelip mintip suraştı deyt. Hal yacuzu lil mar'ati iza hadat an tanfira ila vataniha ba'da tavafi ziyara ve tatruka tavafal vida. Eğer acılık mezgilinde ayal tavafi ziyaret kılıudan murun, janağı acılık mezgilinde Zulhicce ayının 10. çislasında janağı üydü aylanışat. Jeti jolu. Mına oşonu atkaruudan keyin eger de ayal etekkir bolup kalsa, kayra üyüne kaytıp kete verse bolo verevi, koştoşu tavafın kılbay ele kılıp kete verse bolo verevi degende İbn Abbas mintip aytat. Bolot deyt. Oşoga ruhsat beriler. Tavafi ziyaratı kıldığı, tavafi vidanı kaltırıp koyup kete verse bolo veret deyt. Faqalu lahu. Oşonda Madina eli İbn Abbas'a kayırlı mintip aytat. La na'khuzu bi qawlika ve nada'u qawla Zaydin. Biz senin sözünü karmanbayız. Biz Zayd'in sözünü taşlap, senin sözün karmanbayız deydi. Bayqasanızlar, uşul jerde Madina eli Zayd bin Sabit'in sözü menen bekem amal kılıp jatat. Bunu taklidi şahsi deydi. Jekeçe bir adamın çıgargan iştihat aytkan pikirini amal kıluu dep atalat.
İbn Abbas'ın sözünü kabul kılmayız deydi. Başka bir rivayette kelet la nubali aftaytana aw lam tuftina Zayd ibn Sabit yaqul la tanfir. Sen bizge fatva beresin bi, je berbeysin bi, ayırması yok. Zayd ibn Sabit neme tavafı vidanı kılat, koştoşu tavafını atkartı, anan kaytat dep aytkan. Oşondugan biz sen sözüne mani berbeybiz, sen sözüңдү ukbayбыз деген сөздү айтышкан. Başka bir rivayetinde kelet la nutabiuka ya ibn Abbas ve anta tukhalifu Zaydan. O Abbas, Abbas'ın ulu. Sen Zayd'ın pikirine karşı çıkıp atkan abaldan biz senin sözüne erçibeybiz deydi. Mına uşul urmatlı musulman bir tuğanlarım, mına uşul hadisli baykap dursanızlar Madina eli İbn Abbas'ın sözü tuğra ekendigine karabastan. Birok Zayd ibn Sabit'ke elemni kılıp atışat, ergeşip oşonun sözün meni erçip oşon meni amal kılıp atışat. Sahabalarının doğrunda taklidi şahsi cekeçe bir imamın sözüne erçiyi bar bolğon eken. Birok oşul jerde karаңыздар. Oşul jerde oşul mazhab karmanbaganдар, mazhabты jokko çıgargan adamlar bir tuğra emes, başka dindin öküldörüne tüşkön ayatты bizge karşı dalil keltirişet. Misalga al kaysıl ayat dese Tavba suresi urmatlı musulman bir tuğanlar. Tavba suresinde kelgen bir ayatты dalil keltirişet. İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban min dunillah degen. Bu ayatta Allah Teala aytat, janağı Yahudiler özlerinin, alımların, özlerinin janağı keçillerin Kuday Teala'dan başka bir Kuday kılıp alıştı, Kuday tutup alıştı degen bir ayat var. Mına uşul ayatты dalil keltirişet, eğer de siz mazhab karmansanız, anda siz Kuday Teala'dan başka bir adamды Kuday kılıp aldınız degendey tüşünük menen bizge mazhab karmanıды jok deşet. Bu abdan bir kata tüşünük urmatlı musulman bir tuğanlar. Emne üçün? Sebebi alardın keçilleri, alardın alımlarının köz karaşı boyunca alar özleri mizam çıgaruğa, aram adal de öküm çıgarış etti, alardı erçigender oşol men amal kılışat edi. Birok bizdin alımlarımız öz yuvaşça, öz aldınça bir neseni aram debeyt, bir neseni adal dağın debeyt. Ağır bir aytkan sözünü ayat menen, hadis menen, Kuday Teala'nın sözü menen, paygambardın sözü menen aytat. Özüne emes. Oşol Kuday Teala'nın sözünü bizge Tuğrasını düşündürüp beret. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini bizge düşündürüp beret. Bular özlörüden hüküm çıkarıcı emes. Birok tigiler özlörüden hüküm çıkarat de, alardın eli alarga erçik dedi. Bu ököyünün ortasında cermenen asmanday ayrımaçılık var. Buna oşol ayatın tafsirinde Adi bin Hatim radıyallahu anh aytat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayttı dedi. Ama annahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahu kanu iza ahallu lahum şey'an istahallu ve iza harramu aleyhim şey'an harramuhu. Alar oşol Yahudiler deydi. Janağı özlerinin keçillerine je olsam alımlarına sıyınışpayt ede deydi. Bolgonu alar eğer oşol alımları kandaydır bir neseni adal dep aytsa bular adal deşet ede, aram dep aytsa aram deşet ede deydi. Mına oşol sebepten alar tuğra emes kadam koyuştu deydi. Bizdin alımlarımız hiç kaçan özlerinden hiç nesi aytmaydı. Dağın bir yol aytabız. Bizdin alımlarımız tek gana oşol Kur'an'da kelgen, sünnetli kelgen nesilerde bizge şarhtap, komentariya verip, oşonu bizge düşündürüp geçişet. Özlerinden hiç nesi oylop çıkarışmaydı. Hurmatlı musulman bir tuğanım, bunday ayatlardan tafsirinde, bunday hadisler, cevoson müştahitlerden oyları öte köp gelgen. Birok bardığına aytuğa, bol jerde mümkünçülük yok, bol özü ilmi bir savak boluş gerek anı üçün. Bolgonu bizdin moynunuzdagı millet, baykap durganыңızдардай, Allah Teala alımlardan suragla bilbesenger degendigi, je janağı başçılarınarga degen ayatta kelgen müştahitlerdi erçigile degendigi, je bolsam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr men Umarga erçigile degen, je Hafiz ibn Hajar rahmetullahi aleyhi Fathul Bari'de keltirgen nemesi hadistin çeşmelöğünü karay turgan bolsok, mazhab karmanı bar bolgon, bol ilgerteden bar bolgon meselelerden bolot. Allah Teala bardığızdı bekem oşol müştahitlerimizdin jolun tutup oşolordu karmap, oşo men jaşaşka albette mümkünçülük besin. Amin ya rabbal alamin.